Wur nesɛi tarbaɛt, ur ittɣimi tajmaɛt. Ila lmefhum, ila lmenṭuq, ila lmefhum. Lmenṭuq belli ilaq ad nesɛu takettul, ilaq, d wagi d lmeɛna-is. Yeɛni ur ilaq ara ad nebḍu am ibawen f lluḥ. Wagi d lmeɛna. Lmenṭuq. Ila lmefhum nniḍen. Meɛna-is d asduqqes. Ma yella lumma teɣfel, am akka s-neqqar arjut. Ugad iǧehden, ugad yeqwan, ddukulen bac ad xedmen la force. Même ccarikat. Tsellem umi qqaren ccarika ɛimlaqa. Ccarika ɛimlaqa mačči d taḥanut. Mačči d taḥanut neɣ ṣar l'heure-agi timecṭaḥ-agi. La, la. Ccarika ɛimlaqa kawniya, tesɛa nacaṭ kawni. Di Lalman, di Marikan, di Sɛudiya, di Fransa, di Lezzayer, di Libya. Ḥaǧa kbira. U tagi izmer ad teddukel akked ccarika nniḍen bac ad ṭṭfen lmonopole ɛla lmustawa lɛalami, ad xedmen ṛṛay-nsen di le monde entier. Ugad iǧehden, ddukulen ad jehden akter. Mi ad tafeḍ yiwen iznuzu lqahwa d sskeṛ, yiwen am netta daɣ, d taḥanut am netta, ttemyeḥsaden, squllaɛ, yak akka. Sin, subḥan Allah. Ugad iqwan, ddukulen bac ad ǧehden akter. Tiḥuna timecṭaḥ ad ttemsqullaɛen bac dɣa tin ad asin mbeɛd ur nesɛi tarbaɛt, ur ittɣimi tajmaɛt. Ma terɛed ad tewwet, d asmekti kan, ma terɛed ad tewwet. Awal-agi ma tfehmeḍ, yeɛni ma terɛed tegnawt ad d-tefk lehwa. Mi mačči d aya kan, yeqsed wayen nniḍen, ila lmefhum wayeḍ. D acu d lmeɛna-is? Ma terɛed tasa, u tasa ad terɛed imma s lferḥ, imma s lqerḥ. Ad k-id-yas lexbar yessefraḥen, ad terɛed tasa, ad truḍ, ad d-fken imeṭṭawen. Am akken ad d-yas yir lexbar, ad terɛed tasa, ad d-fken imeṭṭawen. Lehwa d aman, imeṭṭawen d aman. Ad d-fkeɣ mital nniḍen. Icerrig iɣleb tafawet. Icerrig iɣleb tafawet. Icerrig ubernus-agi, ad s-d-taweḍ tafawet ilaqen, s ilaqen. I ma yella tafawet mecṭuḥet, icerrig meqqer. Uli terqɛeḍ. Mi awal-agi ad t-nessexdem deg wayen nniḍen. Bɛid ccer, ad iḍru yiwen lmuckel akada, ad d-asen imnayen lxir, ad k-inin dayen. Allah ɣaleb. Icerrig iɣleb tafawet. Dayen. Lmeɛna-is, uli terqɛeḍ. Lmefhum-ines d wa. Ila lmenṭuq, icerrig iɣleb tafawet. Ama d abalṭu, ama d abernus, ama d taqendurt i tlawin, ama, yeɛni, icerrig iɣleb tafawet. Walakin, lmeɛna-is ila lmefhum ata dakin. Ila lmefhum atan daxel.